Յիսուսը մեռաւ խաչի վրայ, վճարելով մեր մեղքերի տուգանքը։ Աստուածաշունչն ասում է. «Եւ սրանում երեւաց Աստծոյ սէրը մեր հանդէպ, Աստուած իր միածին որդուն ուղարկեց աշխարհ, որպէսզի նրանով կեանք ունենանք»։ Սրանում է սէրը, որ ոչ թէ մենք սիրեցինք Աստծուն, այլ որ նա սիրեց մեզ եւ ուղարկեց իր որդուն որպէս քաւութիւն մեր մեղքերի։ Ա Յովհաննէս 4:9, 10։ Յիսուսը սիրով վերաբերուեց տարբեր մեղքերից արատաւորուած մարդկանց, ինչպէս օրինակ մաքսաւորների կամ անառակների հետ։ Սուրբ Գիրքը յստակ սովորեցնում է մեզ, որ Աստուած սիրում է մեղաւորներին, եւ այդ պատճառով նա յանձն առաւ մեր փոխարէն խաչի վրայ մեռնել։ Խաչն այն վայրն է, որտեղ Քրիստոսն իր վրայ վերցրեց մեր մեղքերը եւ մեր փոխարէն կրեց Աստծո բարկութիւնը։ Սա մեր հանդէպ ունեցած Աստծո սիրո գերագոյն դրսեւորումն է։ Թէեւ մենք չէինք սիրում նրան, բայց նա սիրեց մեզ եւ իր անմեղ որդուն ուղարկեց մեզ համար մեռնելու։ Յիսուսի մահը ցոյց է տալիս Աստծո սէրը եւ բաւարարում նրա արդարութեան պահանջը։